Isa, ni bula, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani, ena siga vinaka nikua sa oti qo na 8 ena 17 na miniti na gauna e Viti, da marautaka ni sema rawa tiko mai na bogi vinaka nikua na noda marama vulagi dokai, o Bulou Una, Bulou Una Nawalowalo Manulevu, sema tiko mai o koya na koroturaga kei Viti e Suva. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, gole tiko yani na veisureti kecekece vei ira na wekai keirau ena yasana vakaturaga o Kadavu, vakatulou tiko yani ena veidela ni yavu tabu kece sara ena neirau vanua vakaturaga ena Colase, ena ciwa na kena tikina. Sa gole tiko yani na vakanuinui ni na dua na veitalanoa yaga ena mai tili ena bogi vinaka ni levu, ena neirau mai veitalanoa tiko kei Bulou Una, ena vuku tiko ga ni soqo levu eda vakanamata tiko ke ena macawa ka tu mai. Au kila ni vuqa vei kemu mu sa dana tiko na kena porokaramu sa biu tiko mai, na soqo ni na solevu ni yasana o Kadavu. Na vakayacori tiko na ika24 kei na ika25 ni vula o Julai. Ena qai vakamacala tiko Bulou Una ni o kea na ivukevuke ni iliuliu ni bose ni vuku ni veitalanoa me baleta na soqo levu eda vakanamata tiko ke ena macawa ka tu mai, e? Ia, na me vaka ga na kena ivalavala vei kemu na dau vakamuria tiko mai na noqu porokaramu, e dau dua na sere dau laga me dolava na noda veitalanoa ena siga vinaka ni levu. Me vaka ni soqo tiko ni yasana o Kadavu, sa digitaki kina tiko na nodratou sere na Island Swingers, na sere ka kena ulutaga tiko na sere ni noqu vanua. Au nuitaka kina ni mu na marautaka kina na sere ke me tekivuna na neirau veitalanoa ena mataka ni levu. Vinaka vakalevu. Sa rogorogo vinaka dina na sere oqo, au kila ni keda sara vakavoleka ena noda yanuyanu totoka ena yasana vakaturaga o Kadavu. Vakabula tiko vei ira kece na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Master Le, vakabula sara tiko mai na vanua vakaitamera o Japani. Konnichiwa Master Le, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Simeone Momaivalu, na vuvale na Ulu i Viti, Dionisi Vuniwai, ni bula, ni bula vinaka. Me vaka au sa tukuna oti, da marautaka ni vakaiotaka o Bulouna na noqu kerekere malumalumu, me keirau mai veitalanoa ena bogi vinaka nikua, ena vuku tiko ga ni soqo eda vakanamata tiko kina ena macawa ka tu mai. Na soqo levu ni yasana vakaturaga o Kadavu. Da marautaka ni Bulouna e vukevuke tiko ni veiliutaki ena komiti ni kena cicivaki na soqo levu oqo ka yacana tiko na Solevu ni yasana o Kadavu. Mu sa bula vinaka Bulouna. Ia, mu sa bula beka na marama na dokita, Dokita Tarisi Vunidilo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veisureti tiko na matavi ni siga ni davo. Vinaka, vinaka vakalevu sara Bulouna. Au kila ni vuqa sara vei kemi sa dana tiko na ivola sa vakau wavoki tiko, na itukutuku me baleta na ituvatuva ni rua na siga sa tiko na noda mata, na ika-24 kei na ika-25 ni siga. Rawa mada ga ni o vakamacalataka kina mada vei kemi na vakarorogo tiko ena bogi vinaka ni levu, na usutu ni soqo levu ya. Vinaka, se bera beka ga niu na vakamacala vakalekaleka sara me baleta na inaki ni Solevu ni yasana o Kadavu. Au nanuma ga meu vakabula tale tiko yani vavinaka vei kemu koro sara na turaga na marama ni yasana vakaturaga o Kadavu ena loma ni tikina e ciwa kei na kena veivanuaraki. Vakabula tale tiko ga yani vei kemuni kece sara na lewe i Viti ena yasana e 14 ni vakarorogo tale tiko ga mai ena yakavi vinaka nikua. Me baleta ga na nomu taro, Dokita Tarisi, na Solevu ni yasana o Kadavu ena qaravi tiko ena macawa mai ka, na siga Lotulevu kei na siga Vakaraubuka, na ika-24, na ika-25 ni vula o Julai, ena noda foreshore car park levu ga ka i FTB Suva, na loma ni siti levu ka o Suva, ka na tekivu sara tiko ga mai na 9 na bogibogi me yacova sara na 5 na matayavi na loma ni siga ruarua. Na inaki levu ga ni Solevu ni yasana o Kadavu, matai, me ra dau soqoni vata mai na lewe ni yasana ena vanua, vata tale ga kei na vanua ni cakacaka, ena noda gadrevi tiko me dau kumuni, dau kumuni na soli ni vanua, ni kena veivuketaki na veivakatorocaketaki eso, se na sasaga ni veivakatorocaketaki ka qaravi tiko ena loma ni noda yasana vakaturaga o Kadavu, veivakatorocaketaki ka mino ni dau vailavota kina na matanitu, e. Ka e nanumi tiko ke me dau qaravi ke na Solevu ni yasana o Kadavu. Me ra dau mai kumuna ke na veitikinaraki na nodra dui soli ni vanua, ena vuku ga ni veisasaga ni veivakatorocaketaki ena loma ni yasana. Na kena ikarua, na inaki bibi tale tiko ga ni kena sagai me vakabulabulataki na noda itovo, na noda ivakarau vanua vakaDavu eda kilai tani ke ena noda, ena loma ni tikina e ciwa, loma ni tikina e ciwa. Gadrevi tiko ga me da vakauqeti tiko ga na lewe i Kadavu ena noda maroroya tiko na veiyere bibi eda kilai tani ke. Ka nanumi me qaravi ga na soqo ka ni dau qaravi ga vakadua ena dua na yabaki. Me da dau mai vakaraitaka kina ke eso na ivakatakilakila se na ivakatakilakila eso ni noda itovo, kei na noda ivakarau vakavanua. Me vaka ni sa vakamacalataki kina kora tiko Doctor Tarisi, na veisisivi buiniga, na veisisivi sulusulu vakaviti, na ito, na meke, na vucu, kei na iukuuku, na cakacaka ni liga, kei na so tale. Nanuma ga meu vakaraitaka tale ga Doctor Tarisi, au kila ni cavuti tiko na vosa na VCCV, e levu beka era na mino so ni ra na ciqoma, baleta na kena vakasama ni keda eda tabu da dau VCCV takina, e. Na V era eda dui kilai tani tu ke na noda dui vanua, e. Baleta eda dui tu ena noda itovo kei na noda ivakarau, ka nanumi beka ke me kua ni dau cavuti na VCCV, e. Ia kau cake tiko ga mai na VCCV me rawa ni veivakauqeti tiko vei ira na luveda, na cauravou, na goneyalewa, me ra malele mai ena so na porokaramu vanika, se na ituvatuva vanika ena loma ni yasana, me ra dau vakaitavitaki ira mai ke. Na kena gadrevi ga me ra dau vakaitavitaki ira mai, ka me rawa ke ni ra bau kilai ira vata kei ira, na nodra vosa, na nodra itovo, ra vakadeitaki ira tiko ena nodra kilai ira, e. Ke beka ga cei na inaki bibi ni solevu ni yasana o Kadavu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Bulou. Au kila ni yabaki ya 2015, sa da vakanamata tu na rua na siga sa tiko na noda mata. Vakanamata mada na veiyabaki sa kora. Sa bau tili tale ga so na soqo vanikea? Vinaka, Doctor Tarisi, io, taro vinaka, e. Na veiyabaki sa kora, ra dau, na gauna se qaravi tiko mai ke na soli ni yasana. Na soli ni yasana dau tuvatuva tu ga ni valenivolavola ni yasana, e. Ni vei, na loma ni yasana e 14, e. Na gauna beka ga cei, na gauna era dau kumuni soli ke. Ia, dau mino so ni dau qaravi so na ituvatuva se porokaramu ni veivakabulabulataki vanika. Io. Ka se qai vakabulabulataki sara tiko ga na loma ga ni yabaki sa kora. Dau mino so ni qaravi na veiyabaki, e. Baleta beka ga ni ma se mino tu ni dua na kena komiti, se mino sara ni se tauyavu vakavinaka, se me dua tu na kena ituvatuva. Na gauna sa mai qaravi ke na soli se na bose ni yasana i Suva, sa qai ratu mai yavala tale ke na komiti ni solevu, me ratu nanuma me ratu vakalesuya tale mai na inaki bibi ni solevu ni yasana o Kadavu. E madra vakadonuya na turaga ni vanua, na bose vanua o Kadavu. Sa totoka sara ga Bulou, e. Mada ga na yabaki sa kora au vakasamataka kina maqu sarava tiko so na itaba, e. Ke ma tili beka ena rara mai Laucala. Sa bau rairai vinaka dina, au sarasara tiko ya tu. Dua na ira na noqu marautaka kina na nodra mai vakaitavi tiko na goneyalewa, na dadala tale ga na veimarautaki vakaveiwekani, e, da marau, lako mai so na noda tautauvu, sa qai tiko tale ga na noda veitabani mada ga vei kedatou mada ga i Kadavu, e. Au via vakavinavinaka vei kemudou na lewe ni komiti na nomutou lilo vakayawa me tili na mataqali program vakanikua. O yavu sara mada na nomutou lewe ni komiti, Bulou. Io, na neitou lewe ni komiti i Suva, o yau beka ga au madataki ni keitou tiko i Suva, baleta na imadamada ni komiti ni solevu e tiko ga mai vanua. Na mata ni tikina o Tavuki, Sailasa Matea, ia, keitou na lewe ni komiti i Suva, keitou veiqaravi tu ina vanua ni, veivanua ni cakacaka ka i Suva, e. Ka keitou sa veiqaravi bole tu ga mai. Kea ga i rau e via vakaitavitaki ni kia mai na era me baleta na solevu ni yasana. Akuila Masi, dua na gone ni Bulia mai Ono, o Samuela Loana Kadavu, na gone ni Dravualu, tiko tale ga o Amani Luvu, dua tale ga na gone ni Tavuki, Naina Ragigia, na gone ni Rakiraki, vani tale ga ke o Tima Sorovaki, na gone ni Lawaki. Tiko tale ga o Mere Wavu, na marama tale ga ni Tavuki mai Kadavu. Keitou lewe vica sara tiko ga keitou veiqaravi bole tiko ena loma ni komiti ni solevu ni yasana o Kadavu. Isa, vakavinavinakataki tiko yatu. na nomutu solia tu na mutu gauna, me mutu bole tu ena mataqali komiti vanikea, di me vaka ni o sa wasea mai. Ni tiko mada ga na mutu dui cakacaka, e, vei kemudou na tiko na vanua vakacakacaka. Sa qai mutu qarava na itavi levu sa tiko na dumata. Sa tekivu tiko mai na gauna ya va na mutu dou sota. Mutu dou sota va ya duadua na vula te, ya dou, ya va na mutu program na lewe ni komiti ke. Ia. Ia, vosota keitou na komiti ka, keitou qai dau vakabulabulataki ga na neitou sota ni sa voleka mai na solevu. Ia, yabaki sa kora, yabaki sa kora, sa bau keitou sota vakawasoma. Baleta ni se qai matai ni gauna ni kora e vica vata na yabaki, qai mai vakayacori tale i Suva na bose ni yasana. Sa mani keitou yavala mai ke, keitou sa qai dau tekivu bose tu mai na vula o January beka se February, e. E yabaki ka keitou sa qai, baleta ni sa levu tale ga na veitosoyaki, sa levu na osooso vakacakacaka. Keitou qai bosebose tiko ga na loma ni rua na vula sa kora. Me yacova tiko mai ka. Vinaka, vinaka vakalevu Bulou. Vaka na vei kedra na tiko mai valagi. E tiko dua na ituvatuva me dra sema tale ga mai, te, me dra nanumi tale ga vei kedra na noda, dra tiko mai tai? Ia. Sa vinaka vakalevu, na solevu ena live stream taki tale tiko ga, e. Na solevu ni siga rua, ena qarava tiko Alabaster Investments. Na kena kaburaki tiko ena monalivaliva na siga ni solevu e rua ka rawa ni ra na sema mai ke o ira na noda mai vanua tani. Au vakabauta era na mai, era tu mai vanua tani, era sa dui sema vinaka tu ena nodra dui veitikinaraki, se na nodra veikorokoro, ka na mai vakayacori tiko na kumuni soli vakavanua ena qaravi tiko ena gauna ni solevu. Sa ra na vakabauta cei ga na vanua e rawa ni ra na lai sema mai ke. Ia na kena kaburaki, ena kaburaki tiko ena monalivaliva na Alabaster Investments. Totoka sara ga, e, kena ibalebale vei kedra na sema tiko mai, ke o tiko mai valagi, o na vani ga o tiko loma ni soqo. E, ni mutu sa na sarava tale tiko ga na monalivaliva, e. Me vaka sa tukuna tiko Bulou, vei kemu tale ga na sema tiko mai na veivanua tani, me mu sema tale ga ena nomu dui tikina, ena vuku ni cau, e. Ia, vana, Bulou, na dau tukuni tu, kila, dau tio yaco tu so na ua ni vavodo, dau kena itukutukuni tu, e. Voleka tiko mai na siga ni soqo, ra sa qai veisoli mai eso. Na tili vana Meri, me ra sema ga ena nodra dui tikina, Bulou. E rawa ni, ena qai biu tiko yani e dua na naba ni M-PAiSA. Ena biu tale tiko ga yani na kena account, ena mai vani ma vakayacori na yabaki sa kora. Kevaka ni biu mai na M-PAiSA na nodra cau, me ra na vakamacalataki ira tiko ga mai ke, vata kei na koro kei na tikina, e. Ena wili tiko ke na nodra cau. O, totoka sara ga, Dan. O na vosa tiko vakabibi vei keda na tiko mai Amerika. Me ra soli lavo mai vakalevu. Io. Lavo ni Amerika, lavo kamikamica. Vata kei kemuni na tiko mai Australia. Lavo mosimosi. Lavo mosimosi, e, lavo ni osi, lavo mosimosi. Vakarorogo sara tiko ga mai ka o nodaru tauvu, o Jone Tuiqali. Io, tau. Io, e tadola mai vakalevu nomu bausi na se macawa mai kea. Io. Bula vinaka weka. O, vinaka sara ga Bulou, au marautaka kina, e. Ni rua na ero sa wasea mai Meri, na Alabaster Investment, na live stream, e, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, mo na mino ni tanumi, ena siga rua kea, mo gole ga ena Facebook, Alabaster Investment, ena lako tiko mai kea na live stream. Kena kena ikarua, kevaka ni lomasoli, nomu yalo, me mo soli mai. Dina ni sa na lako beka nomu soli vei nomu veitikina, ia kevaka e qai uqe tale nomu yalo ena levu ni marau, na era mo dana tiko na rara, ena siga Lotulevu kei na Vakaraubuka. Sa tukuna tiko mai ka Bulou. Ena soli tiko ka dua na akaude, vata kei na M-PAiSA me mo cau mai vakalevu. Ena levu ga ni sede e vakau mai, ena marautaki sara vakalevu. Tiko vana va Bulou. na marautaki sara vakalevu, keitou na vakavinavinaka sara tiko ga ke vakalevu. Ena kacivaki tiko na nodra ila, ena volai vakavinaka tiko ka matata, volai tiko vakamatata na nodra cau o ira taucoko na wekada era na cau tiko mai na mona livaliva, e? Io. Vinaka, vinaka vakalevu sara Bulou. Ia, daru dana mada na siga Lotulevu. Na yava mo sa tuvana tiko me na yaco na matai ni siga. Vinaka, na matai ni siga baleta ni siga bibi toka. Na matai ni siga ratou na vakayacori tiko kina na veiqaraqaravi vakavanua taucoko. Ki vei iratou na vulagi dokai. Ratou na mai dolava tiko na soli. Dolava tiko na noda soli, noda kumuni soli vakavanua ni yasana vakaturaga o Kadavu, na turaga na marama ni yasana o Ba. Io. Na gauna ka keitou sa rogoca cavuivuvu tiko ga na nodra sa vakavakarau tu mai na yasana o Ba mera na mai dolava na soli ni se na soli levu ni yasana o Kadavu. Kena ibalebale, neitou nanuma tiko keitou, na neitou rai tiko keitou, kai me se soqo me soqo lailai, se me keitou na vakaweleweletaki kina. Ira sa na cavu sara tu ga mai na yasana o Ba mera na mai tiko, mera na mai dolava na soli levu ni yasana o Kadavu. Ena tekivu tiko na dua na veiqaraqaravi vakavanua vei kedra, medra na dolava tiko na soli, ni kora ga cei, sa na qaravi mada eso na veisisivi, na veisisivi buini ga kei na isulusulu vakaviti, e? Ka vei ira na noda gone yalewa. Ra sa vakauqeti tiko na noda gone yalewa ena loma ni yabaki 16 ki na 30, mera mai na veitikina, mera na vakaitavi ena veisisivi buini ga kei na isulusulu vakaviti. Na vakayacori kora ga cei, sa na qai tekivu na soli ni veitikina. Kora ga cei, au vakabauta ena lako tu ga na veisisivi, cakacaka ni liga, na ukuukutaki ni vakatunuloa, kei na kena soli na icocovi ni cava na siga, kei na kena kacivaki sara na macala ni soli. Ratou na vakaitavi tiko na kena qaravi na veisisivi na tabacakacaka iTaukei, na tabana ni vosa kei na itovo vakaviti, vata tale ga kei na tabana ni itovo kei na iyaubula na Fiji Arts Council. Io, ka cei na ituvatuva ni matai ni siga. O, sa totoka sara ga, e? Sa marautaki sara ga ni da rogoca na nodratou na sema tiko mai na wekada na yasana vakaturaga o Ba, da vakanuinui tiko, e kila ni ratou sa na vamarau sara tiko ga na yasana o Ba ni ratou na cabe yatu, e. Au kila ni dua na soqo marautaki. Au dau marautaki kina Bulou na mataqali soqo vaka nikea. E dau se mataka na veiwekani, se vaka na. Io. Vakavinavinaka vakalevu vei kedra na vakabauta ni e cei na nodra lewa na turaga ni vanua mai Kadavu, medra lai sureti, mera mai dolava na soli levu ni yasana o Kadavu. Baleta ga na noda veiwekani e tiko, e. Isema ni veiwekani, da kila tu ni da dau sota na veiwekani, da vinakata meda druka. E? Meda dau veivakadrukai ina na era eda cakava vei ira na wekada. Ka cei sara beka ga na era me sa nanamaki tu ke na yasana o Kadavu. Io. Me sa na qai macala ga na siga ka cei. Io. Na yava, na yava. Na yava, na yava. O, totoka, totoka. Qai vaka tale ga Meri na nodra veisivisivi na gone yalewa. Sa toka na yabaki 16 kei na 30. Vei keda so dra vakarorogo tiko beka na bogi vinaka ni levu. Vaka ni dra makutu me dra vakaitavi na yava me dra na tila, dra na veitaratara beka ga vei na nodra dui mata ni veitikina Bulou. Io. Me dra na dui veitaratara ga nodra mata ni veitikina, vakabibi vei ira na soqosoqo vamarama, e, ni yasana o Kadavu, ra dra veitaratara ke se ra veitaratara ga mai vei keitou na komiti. Ena neitou Facebook page na Solevu ni Yasana o Kadavu, rawa ni ratou solia mai kea na nodra ila, nodra koro, kei na nodra yabaki ni bula. Me ra na vakarautaki ni kedra vavinaka, kila ga na kotikoti beka ni buini ga ke a vinakati ke a namaki, e. Yabaki sa kora, au kurabui na nodratou ma cudruti kina na veisisivi o ratou na tabana ni vosa kei na itovo. Qai Qai au kurabuitaka kina na nodratou turaga ni lewataka kina na bui ni ga kea e vakatokai ke bui ni ga dina vakaviti, e. Kece kea sa qai tiko me vakabulabulataki tiko vei keda. Ia. Sa dina, da vakavinavinaka vei iratou na Fiji Arts Council. Ni ratou solia tu na nodratou gauna vata tale ga na nodratou kila ka vavanua, me ratou veivuke, era soli vakasama mai vei keda. Totoka sara ga. Ra marautaka kina na gone yalewa na yabaki sa kora? Io, ra marautaka kina sara ga, baleta ni dua tale ga na sa levu e rawa ni ra tudei ke ni ra duri tu ena matana levu, me ra tayabe ena matana levu, me ra vakaraitaka kina na totoka ni kedra irairai, ena maqosa ni kedra irairai kei na nodra iukuuku. Na yabaki ka na via duatani sara baleta ni ra sa na tokara mai na nodra isulusulu vaviti, tokara mai na nodra isulusulu vavanua. Ena duatani tale ga baleta ni ra na gadrevi me ra na vakamacalataki kedra, ra vakamacalataki kina na nodra isulusulu. Io. Ka vei beka na era nanumi tiko me na qaravi na yabaki ka. Da vinakata ga me da kauwaitaki kina ira tiko na gone yalewa, e? Ni ra tubu tiko mai, me ra mareqeti, me ra maroroi, me ra tuberi. Baleta ira ga ka era isausau vou tale ga ni noda vanua o Kadavu. Tiko na taucoko Bulou, au kila ni da sa kila tu na veiveisau, e, sa yaco tu na noda vuravura ena gauna ni levu, e, na kena sa gole tale tiko ga mai na vanataki ni mona livaliva, e, na veiveisau, na yaloyalo, na era taucoko da sarava tu, ena rawa ni vakavuna vei keda na gone me dra sa tanuma vakatatama sara, e, na ere eda duatani ke. Au marautaka kina sara ga, vei kemutou na lewe ni komiti, na nomutou lilo vayawa. Vinaka. Vinaka vakalevu. Era lailai sara keitou saga tiko me keitou kila, vakacilava lesu tale vei ira na noda tabagone na gauna ka, e. Baleta i Viti mada ga, meu tukuna vakadodonu, vei ira sara ga na noda itabagone, era mino so ni ra kauwai se ra dau malele na veiyere vani ka, e. Na vani ga mu sa vakaraitaka kina tiko, na veiyere so era sarava tu ena yaloyalo kei na mona livaliva na siga ni davo, sa ra lako tani mai ena veiyere dodonu me ra kila me baleti ira, e? Baleta na nodra identity, e? Kei na nodra itovo, kei na nodra ivakarau vakavanua, e? Au vakavinavinaka tale ga kei na nodratou curu tiko mai na tabacakacaka iTaukei, e, na ratou na tabana ni vosa, na itovo. Marautaki sara ga vakalevu, au nuitaka kina Bulou me na toso tiko ga na veiyabaki na soqo ke. Io. Au tale ga au vakanuinui tiko, ia na yabaki ka kemi sa nanuma tiko, au kila sa na rairai kau tale beka i Kadavu na loma ni yabaki ka tu mai. Ia me dua na yere, ke ni tili i Kadavu se tili i Suva, me caka tiko ga na mataqali porokaramu se ituvatuva vani ka, e? Io. I Kadavu ina viavia vinaka cake, baleta ni rawarawa na nodra toso mai na vanua, e? Ra toso mai vakoro, e? Ra mai veitavi na meke, ra mai veitavi na vucu, na yava so, e? E ka ni dua mada ga na ivodovodo vinaka e saumi vei kedra me ra biubiu mai vanua me ra lako mai Suva. Io. Na kena ibalebale na, me na so ni levu na ere da na sarava, ia na nuitaki kina tiko ni da na sarava e so na ere na siga Lotulevu kei na siga Vakaraubuka na macawa mai ka. O da na tiko na siga Vakaraubuka, ka 25 ni siga na tiko tiko na veisisivi vosa ni vanua. Rawa ni o wasea mada mai na porokaramu na Vakaraubuka. Io, na veisisivi vosa ni vanua, dola tale tu ga vei kemu koro na gone ena loma ni yabaki ni bula tiko ga cei, yabaki 16 kei na yabaki 30. Mu vinakata me mu vakaitavi ena veisisivi vosa ni vanua, mu na vosa ga ena nomu dui vanua. Me na tale ni dua na vanua tani mu na vosataka kina. Na kena ulutaga levu ga na irairai ni dua na Kadavu vou. Me vaka ga na yabaki sa kora, ena soli tiko na gauna vei iratou na komiti ni vuli ni yasana o Kadavu me ratou na cudrita kina na, se turaga ni lewata kina na veisisivi vosa ni vanua. Totoka sara ga. Ke balebale vei kedra na itabagone, ena ra vakamuria tiko ga na ituvatuva ga vei dratou na veisivisivi bui ni ga, kevaka ni ra via vakaitavi, me dra sema mai na nomutou taqa ni veva ni Facebook. Ia. Io. Ra sema ga mai vei, se ra sema ga mai na nodra dui liuliu ni Viti kina, se rawa ni ra qai solia ga na nodra ila na bogibogi ni Siga Lotulevu vei keitou ena teveli ni veiqaravi mai na vanua ni Solevu. O, totoka sara ga, e? Baleta ni qaravi tiko na karua ni siga na veisisivi vosa ni vanua. A, dina. O, tou rogorogo vinaka sara ga na ulutaga. Kena ia irogorogo, kemuni na vakarorogo tiko mai, na irairai ni dua na Kadavu. Totoka sara ga, e? Kena ibalebale vei kemuni tabagone, mo vinakata me mo vakaitavi, me ira na ulutaga me mo na vosa tiko, e? Na veisivisivi vosa ni vanua, na ulutaga na irairai ni dua na Kadavu. Bulou, vanava na veisivisivi meke kei na vucu. Io, qai tautauvata ga na yabaki sa koya. Era dui qarava ga mai vakatikina. Era na dui qarava ga mai vakatikina. Rawa ni ra vucu tu ga ena nodra vakatunuloa. Io. E? Ka ni dua na mata meke e tiko, rawa ni ra mai vareta kina na nodra meke ena loma ni rara. Io. Io, meke vaviti eda vinakata meda sarava, e? Io. Ia ni mai caka tu ga i Suva, e sa da na dolava ga yani na meke ga ni Viti kina, ra meke yava ga, meke vaviti se meke sa viavia, kila? Ia, rawa ni vakayagataki kena ivatagi. Ia, soli tu na galala. Soli tu na galala kina Viti kina. O, totoka sara ga, e? Da na sa lelevu sara na sema tiko mai kea, na nodaru veitalanoa lelevu, dua dina na, au raica ga, au kila dua na soqo bula. Na siga rua kea, vei kemuni taucoko na wekada na Kadavu, eda tiko na koro turaga levu e Suva, kei na veivanua volekata, vei kemudou mai Nausori, mo tou vodo basi mai. Kemuni tiko e Navua, na veivanua volekata, mo gole tale ga tu valelevu. Au kila ni ra lako tiko mai na wekada mai Ba, au kila ni na ra vodo tale ga mai ke, keitou tale ga na wekada na Kadavu, ra sa tiko mai ke, te vanava Bulou. Io, vakabauta. Na basi ga ratou vodo mai ke na wekadatou mai Ba, me ra sa vodo tale ga mai ke, o kedratou na lewe ni yasana o Kadavu ratou mai Kariasa se vara. Se kemuni ra vodo tale ga mai ke na kai Ra. Ratou pik ga mai o ira, pik tale ga mai o iratou mai Namosi. Ia, are sara. Ia, Namosi kei Serua. Namosi kei Serua, dana. E, mini dua na ulubale vei keda na tiko na Viti Levu, e? Io, io. Sa vakanuinui tu ni na dua na soqo vinaka vei keda, ni dau vakayacori ga vakadua ena dua na yabaki, e? E, totoka sara ga Bulou, e. Ka dua na porokaramu mada ga sa biu tu ka, au dana mada ga na levu na ere mada ga da na vulica, au nuitakina tale ga Bulou, me ra kauta vakalevu na gone, vei na itubutubu, me rawa ni dra kora na dua na matanisiga, dra lesu tale i vale, e dua tale na mataveitalanoa, me dra dana na gone. Na yavu mada au vulica ni levu. E? Dua mada nomu vosa ga ni vadre vei keda na itubutubu. Ia, dina sara, Doctor Tarisi. Au kila dau levu na noda ituvatuva eda dau qarava, ra tabu da dau okati tu na gone, se o ira na itabagone. Sa dau vakatabakidua tu ga na ituvatuva me baleti keda na itabaqase. Io. Kevei ke a nanumi me caka ke so na ituvatuva ni ka, me rawa ni okati keda vata kora, me da vakaitavi vata kora ke. Na kena vinaka ga ni qaravi tiko na soqo ka ni kora na bose ni yasana, e? Bose ni yasana e rua. Bose ni yasana e dau vinaka tale ga baleta ni ra dau mai vakaitavi ke na veitabana ni matanitu kei na veitabana ena taudaku ni matanitu, me ra dau mai veivakararamataki vei keda mai Kadavu, vakabibi ni da tu mai yanuyanu, ka da levu na vei ira e yaco tu ena noda vanua o Viti, eda minusoni da se kila tu vakavinaka, gauna vinaka na gauna ni bose ni yasana. Da mai vakarogo tu mada ga, vakarogoca tu na bose, na veitalanoa, na veivosaki, na vei ira eso me baleta na noda Viti kina. Meda kila na vei ira e yaco tiko mai vanua, o ira tale ga mai vanua era na kila na vei ira e yaco tiko i Suva, na vanua ni cakacaka, ena noda Viti, e? Meda veisemati vakavinaka me rawa ni vatorocaketaki tiko na noda kila ka ena vuku ni noda vanua, e? Kei na sa levu yava e rawa ni da vakasaqara meda na solia kina na noda veivuke, da veivuke, da bolea, meda bolea yani so na app, meda vatorocaketaki yani kina na noda veikorokoraki se na noda vanua Kadavu. Sa dina sara ga. Vinaka, vinaka vakalevu sara Bulou. Vakavinavinakataki kina na nomu vosa ni vakadrevi kei na itubutubu, e. Au rawa ni dana tale ga na rua na siga kea, e vani me drau siga ruarua ni vuli. Na levu na era da na vulica, e. Na ikotikoti, na isulusulu, na ivosavosa, na meke, na vucu, e. Rawa ni o vosa mada ga ni veivakayaloqaqataki vei kedra na noda itabagone ena vuku ni vuli me baleta na veiulutaga o sa cavuta, Meri. Io. Ia, vinaka, se bera beka niu wasea dua na soli vakasala. Au via wasea ga, au via talanoataka kina ga na neitou mai gole i Igiladi na yabaki, na vula o Me. Na road show mai lai qaravi, e, na UK road show, ka mai lai qarava na tabacakacaka iTaukei, e, vei ira na noda era tu mai Bolatagane. Dua na era keitou, au qai sarava, e, na nodra toso mai vakalevulevu na itabagone, o ira na noda gone. Era vinakata mera mai vulica eso na vei ira eso ena qaravi ena gauna ni road show, e. Qai levu na taro era taroga, e, me baleta na bibi ni noda volai ena ivola ni Kawa Bula, e. Na yava na kena bibi, na yava na kena inaki, e. Baleta e levu era mino tu ni ra se taura vakavinaka na kena vakasama. E vakavinavinaka ni ratou tiko ratou na tabana ni veitarogi vanua, ratou qai veivakararamataki tiko na kena bibi ni noda volai ena ivola ni Kawa Bula, e. Ni da volai, eda vakadeitaki ni da iTaukei ni dua na iokaoka ni qele se qoliqoli, e. Eda vakaitaukeitaki, e. Io. So na veivakararamataki vei na vei keitou bau lai sarava tale ga na nodra vakaitavi na noda gone ni Viti ena Tekiteki Pasifika Festival. Na nodra dua na era ra wasea o ira na gone ni Viti, ni mai lako i koronivuli, mai vulica na vosa ni veimatanitu tani, veivanua tani eso, e? Ia mino ni mai bau vulica e dua na era me baleti Viti, se me baleta na neimami vosa, vosa ni vanua Viti. Ra sa qai vataroga, ia tale na vanua me mai na vulica kina era me baleti kemi. E, ni levu na ituvatuva e qaravi tu, e qaravi tu ka me baleti ira tu ga na itabaqase, ka mino ni vakatabakidua vei ira na itabagone. Kece kea keitou bau donuya tu na Tekiteki Pacific Festival, ra vakaitavi sara ga na itabagone, gone ni Viti. Ra vosa ena nodra vosa, ra meke, ra vakaraitaka kina eso na, kila, so na iwalewale ni ivakarau ni caka kakana, na talitali, na civicivi, na civicivi, e? Kei na vei ira eso era vakaitavitaki kina ira ke. Baleta ni ra kila tiko na vei ira ka e, ko ra ka era vakatakilai kedra tu ni ra iTaukei ni dua na vanua o Viti, ka duatani mai na veimatanitu vanua tale eso. E? A cei beka na era au rawa ni kaya niu taleitaka kina me baleti ira na gone mai Igiladi. Ia i Viti sa dredre sara ga meda veivakauqeti, meda dreti ira mai na noda gone. Baleta ni ra sa vavalagi tu na nodra, na vosa. So na itovo, so na ivakarau, e? Eda rawa ni sarava sara tu ga na noda loma ni veivuvale, e? Io. Eda sotava tiko kina na bolebole. Io. A cei beka ga na erau vinakata meu na wasea, e? Au na via veivakauqeti tiko vei kemuni na cauravou, na gone yalewa, kila ka na, E dua na ere mo dodonu me mo na cibita kina. Mo na maroroya, mo na cibita kina, baleta ni dua na gauna mai bera. Mo na mino ni mo na madua ni mo tiko e dua na vanua, mo sa kilai kemu tu vavinaka. Na nomu vosa, nomu itovo, nomu ivakarau vanua, iko na kila ni iko o iTaukei tu ni vanua o Viti. Ke beka ga cei, Doctor Tarisi, vakalekaleka sara. Isa, rogorogo vinaka sara ga Bulou. Au marautaka kina na nomu wasea mai na nomu tu gole i Igiladi, e. Talei ni dada, au kila ni levu i kena na gone Meri ra sa sucu tu beka ga mai Igiladi, e. E karua na ikatolu ni tabatamata keitou qarava mai, keitou qaravi ira tiko mai Igiladi, e. Levu vei kedra ra sa sucu, ra susu mai Igiladi. Ia. Kena ibalebale era mino tu ni kila na vosa, se ra kila na vosa, era mino tu ni kila na kena ibalebale. So, e levu na ere vani a cei keitou tovolea me keitou sereka vei kedra, e. Excuse me. E, sa totoka sara ga. Au mada ga, au na marautaka kina sara ga ni au dau na road show, e. Kei na nodra marau na wekada iTaukei mai Igiladi. Au kila ni levu i kedra, ra sa na qai yadra tiko beka na bogibogi ka mai Igiladi. Vakavinavinakataki sara vakalevu. E, keimami sarava tale tiko ga tu Amerika na veividio lalai, dou wasei tiko mai, vakauasivi na nodaru tovu mai Yasawa, mai Ba, io, mai Ba. Vasu ni Yasawa, o Wili, Tau Wili, e. Marautaka kina na dou lako wavoki tiko, katona tiko mai na veitalanoa. Eda marautaka kina kevaka sa rawa vei iratou na gone mai Igiladi me dra vinakata me dra kila na ere vani kea. O keda e Viti me da tatama sara na noda, me da ciqoma vaqaqa sara, e? Na noda kilai keda vata kei keda. Dina taucoko. Totoka sara ga, isa, vinaka vakalevu sara Bulou. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, marautaki sara vakalevu na nomuni sema tiko mai na neirau veitalanoa vata kei Bulou Una ena ituvatuva e baleta na solevu ni yasana o Kadavu ena Siga Lotulevu kei na Vakaraubuka sa tiko e matada, ena vakayacori tiko ena FDB Foreshore. Se na yasa ga ni Suva Civic Centre, e. Voleka toka ga vei na Tiko's Restaurant. E, vei kemuni na sa kila tiko, ko na waqa e ciri toka e wai, na vanua ni kana, toso ga ni vale e liu, sa na tu mai kina na vanua ni soqo. Bulou, dua tale na yaro via wasea vei keda na vakarorogo tiko ni bera ni mai cava na daru veitalanoa. Ia. Vinaka vakalevu, sa veivauqeti tiko ga vei kemu kora na lewe ni yasana o Kadavu, vei kemu na vakawati Kadavu, vei kemu na vasu ni Kadavu, vei kemu na dodomo i Kadavu. Na solevu ni yasana o Kadavu ena soqo namaki, na soqo macawa mai ka, na ika-24, na ika-25 ni siga. Nuitaka ni da na rawa ni da na mai veisotari, da mai veikilai, da mai veivakadeitaki tiko na gauna bolebole da lako curuma, da mai veivakararamataki tale ga ena veika eso e tara tu na noda vanua, na noda yasana kei na noda veikorokoro ena loma ni yasana o Kadavu. Ena bibi ni da mai tiko me da mai vakadinadinataka. E? Mai na noda sarasara tu ga mai ina veikorokoro ra tu qo ena taudaku ni koro Suva, e rawa ni da lako mai, eda sa nanuma me da sa sarasara tu ga mai, au sa na vauqeti iko mo tu cake ka lako mai. Cavutu mai ka lako mai. Da mai sota ka da mai veimarautaki ena siga ni solevu ni yasana o Kadavu. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara Bulou, muduo, muduo, muduo. Na nomu gauna Bulou, au kila ni mu marama osooso sara, au vakavinavinaka ni Siga Tabu ni levu, au solia tu na nomu gauna. Me daru mai veiwasei, daru mai veitalanoa. Keirau vosoti tiko na marama, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, so vei kemuni e sa wawa tiko na 8 na kaloko. Ia keirau se sota mada na marama veiwekani, keirau se veimarautaki tiko mada, sa keirau qai sema yani ena neirau veiwasei ena bogi vinaka ni siga nikua. Da marautaka ni rawa ni tiko vata kei keda Bulou Una ena siga vinaka nikua. Me mai wasea tiko na rua na siga ni soqo ka sa tu qo e matada. E dua e taroga tiko mai me baleta na kakana, ena wase, ena tili tale tiko ga na veivakani, na kakana e volitaki ena soqo e rua. Io, na sa da ni vosoti au, dua na ulutaga bibi sara ga qori au vinakata meu na wasea yani. E dola tu vei keda na mai volivolitaki ena noda vei stall ni veitikina. Vosota, eda na dui vakarautaki kina ga mai na vei RSO me baleta na noda volivolitaki, na teveli kei na vei ira tale eso eda na mai volitaki kina. Sa da kerei sara ga meda mai volitaki kina na kakana, da mai veiwaseitaki kina na kakana. Io. Kakana me kakana ga vakaviti. Io. Kevaka ni kakana vakavalagi, io, keitou na qai lai turaga ni lewata kina. Vosota, e dola tu, e dola tu na volivolitaki vei keda kora sara na turaga na marama ena loma ni tikina e 9. Totoka sara ga dana. So sa dra taro tiko mai ka, so tale ga na wekada Tauvudra sa bolebole tiko mai kea. Vinaka vakalevu na yasana o Serua, drau sa bolebole mai. Toso mai. Vei kemuni taucoko na wekada, e? Ratou na turaga naita, marama naita, ni yasana Naitasiri, Tailevu, mu gole mai Valelevu. Kei na nodu weka tale ga na yasana vakaturaga o Rewa. Da sa veisemati tu ena yanuyanu levu kei o Viti Levu. Siga Rua na macawa ka tu mai, Lotulevu kei na Vakaraubuka, da sota yatu ena FDB Foreshore. Vica na kaloko sa tekivu ke, Bulou, na bogibogi Lotulevu? 9. Io, na 9 na kaloko. Oi. 9 na kaloko, meda sa tu kece yani ena yasa ni rara. So beka vei kemuni na 6 na kaloko, ni sa na wawa tu se 7, kena totolo ga na da yaco yani, na kena vinaka. Se vaka ke, Bulou? Io, donu. Na somiti qai lai vakayacori ga i loma ni rara. Oi, totoka sara ga. Kua ni leqa, dana. Somiti, vasigalevu, vamatayavi, sa na vakarautaki tu ena soqo ni Siga Rua. Vinaka vakalevu sara, Bulou. Kei na saumi yaqona vakaivua. O, dara. Dua tale ga na era bibi kari, e? Io, na yaqona. Me na qarauni, ia me qarauni ga me kua ni vasivia. Baleta ni qaravi tiko ena loma ni tauni e Suva. Ia, kilai keda ga mai Kadavu, mai vanua, e, mai, eda na vakayagataki kina tu na gauna vei na cei. Me se gauna tu ni noda veitalanoa, noda veimarautaki. Vadua ga ena loma ni dua na yabaki. Isa, dina sara ga, Bulou, eda vakasamataka kina, Bulou, ni na noda bula e lekaleka ga. E? Ia. Levu sara vei keda na qase vei keda, da marautaka kina, ka na noda gauna ni da lai sota vata, e? Au sa na veituwai toka, eso sa da qai lai vidani, e? Sa qai dua na veisureti vinaka sara ga mo sa tila mai, e? Vei kemuni na sema tiko mai na mona livaliva, Siga Lotulevu kei na Siga Vakaraubuka, e rawa ni dua na kena soqo vinaka ni sota vakaveiwekani. Dua na kena ilo vayawe na reunion. E, da gole yatu, da lai sota vakaveiwekani, da veimarautaki. Ni da se bula vinaka tu, da kana vata, da saumi tei vata, da saumi yaqona vata. Bulou, dua tale na yaro via wasea tale mai? Au vakabauta sa se kia kora sara ga na yaro mai via wasea, au sa wasea yatu. Io. Ka ni qai dua tale na taro, keitou sa tu vakarau na komiti me keitou saumi taro vei kemuni. Io. O, vinaka vakalevu sara, Bulou. Au sa na qai biuta tale tiko ga na nomutu Facebook page, e, na ni Solevu. Me ra sema tu kina na lewe ni vanua. Donu, donu vinaka. Sa vakavinavinaka vakalevu vei kemu, vinaka vakalevu Doctor Tarisi, na vatavata mo dou vakarautaka kina me baleta na noda veibulagoci tiko yani vei ira na wekada mai na veiyasai vuravura era dui tu ke. Vinaka vakalevu na nomu gauna, vinaka vakalevu na taledi, vinaka vakalevu na kila rawa ni da mai veiwasei tiko ke ena nomu vatavata ena bogi ni dava. Isa, vinaka vakalevu sara, Bulou, vinaka vakalevu na nomu solia tu nomu gauna, au vakanuinui vinaka tu yatu vei nomutou komiti, ni na qaravi vinaka na itavi sa tiko na nomutou mata. Kalougata tiko, Bulou. Ia, vinaka vakalevu. Naka, moce mada. Naka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, Bulou Una, na walowalo Manulevu, marautaki na nona sema tiko mai ena matayavi ni siga vinaka ni levu, Siga Tabu, na kora na 9 ena 7 na miniti. Na marautaka kina sara ni rawa ni keirau mai dabe vata, me veiwaseitaki tiko na soqo bibi, ka sa da vakanamata tiko ke ena siga Lotulevu kei na Vakaraubuka. Vakanuinui vinaka tale tiko ga vei kedatou na mase ni vanua, era na gole tiko mai ena vuku ni bose ni yasana o Kadavu. Au kila ni na levu sara na veiulutaga bibi ena mai wasei tiko ke. Na ulutaga eso vakauasivi na ulutaga ni vuli. Dua na ulutaga bibi ke me da veivakauqeti na itubutubu, me da vakauqeti na luveda me da vuli. Vei keda tale ga na itubutubu, me da vuli ga na gone, keda tale ga na itubutubu, soli tale tu ga na galala, me da levu na era da vulica. Sa levu vei keda da sa va mona livaliva, da sa va laptop, da sa va ma telefoni veikauyaki. Levu na vuli tili tale tu ga ena mona livaliva, e. Na levu ga ni era eda vulica, na levu tale ga ni na vavinakatakina na noda lilo, me na vakarabailevutaki na noda sasaga vakamatavuvale. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vei kemudou mai Japani, Master Le, vinaka vakalevu na sema mai, vei kemudou mai Australia, Niusiladi, mai Igiladi, mutu yadra vinaka, vakavinavinaka tale tiko ga mai Switzerland, Taniela Seruvatu, mutu bula vinaka, vakabula tale tiko ga vei kedratou na wekadatou mai Amerika. Vei kemudou mai Amerika, kila ni dau qaqa tiko vakalevu na mutu ilavo, mutu soli mai vakalevu ena siga Lotulevu kei na Vakaraubuka na veitokoni levu kei na solevu ni yasana o Kadavu. Au sa vakamoce atu vei kemuni yadudua sara, vinaka vakalevu na nomu gauna ni vakarorogo mai, mo qai vakacegu toka. Vinaka vakalevu. Veisau vei kemuni sa qai bera mai, au nanuma meda na rogoca lesu tale mada na sere e a lagati me kidavaki keda ena siga vinaka nikua. Au na tovolea me na laga tale vei keda me na sogota na noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Vakavinavinaka vei Bulauna ena nona solia tu na nona gauna ena bogi vinaka nikua, Siga Tabu ena 9 na kaloko ena bogi. Dou bula vinaka Taniela, vei kemudou na sema tiko mai Switzerland, mu sema mai ena siga Lotulevu. Ka na sere na Island Swingers, Sere ni Noqu Vanua. Niusiladi Lailai, meda nanuma. Sa nuitaki ni da na gole vata yani kei na rara na FDB Foreshore ena Siga Lotulevu, na ika24 ni siga kei na Siga Vakaraubuka na ika25 ni siga. Vakavinavinaka tiko yani Laz, na Sena Ivalu, vei kemudou na vakarorogo tiko mai, Tila Lagilagi, Mereani Rokotuibau, vinaka vakalevu marama naita, na veitokoni mai ni qai lako yani ena rara ena Siga Lotulevu kei na Vakaraubuka. Gadrevi na domomuni marama naita, Mereani Rokotuibau, mo ni lai lagasere tale ga ke rawa. Vasemaca Tamanivalu, Mereani, Make Lewa ni Yavi, Cema Waqabaca, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai ena bogi vinaka ni siga nikua. Sa vakamacala yani vei kemuni, ni kalougata tiko, na qai sota yani na rara ena Siga Lotulevu kei na Vakaraubuka. Vinaka, ni vakacegu toka.